Marius. Ekj see, wie haben vondoag väl Jast en onse Med. Heet junt hia hartlich welkom vondoag. Wie haben eene sea scheene Tiet, wua wie nu jrods bennen sent, nich? Daut Winta fangt nu aun un fangt aun bät to schnieen. Brinjt dem Fru, denkj jie soo, na, Wienachtensmess es krakjt hia. Un foaken, un dan wia de Wienachtstiet doano celebrating wäajen Jeschenkje jäwen un soo wieda, oba ekj hab een bät studieet äwa waut es dit Baby, dit Jesuskjint, waut jebuaren es? Wuarom moakt de gaunze Welt een grooten Deal doaräwa? Wuarom es daut rom de gaunze Welt, wua see celebraten doonen, daut et Wienachten es? Un wan wie een bät enne Schreft ons daut studieren doonen, dan finj wie väl bie von Jesus siene Jeburt un soo wieda. Daut wie ons kjennen secha sennen, wäa hee es un von wua hee jekomen es un fa waut fa eene Uasoak hee jekomen es. Oba doa wia mol eene Famielje, wia eene junge Famielje, haud een poa nate Kjinja. Un de Fru, see wia eene Gleubje, un de Kjinja, dee wieren noch kjlien, soo see jleewden, waut Mame jleewd. Un de Voda, dee wia een bät aula, see jesonnen. Hee säd, de Schreft, dee es fa soone, waut bloos een schwaket Vestaunt haben, waut dee nich fa sikj selfst denkjen kjennen, dee fält een Buak toom an sajen, waut see denkjen sellen, ooda wua see Gloowen sellen haben. Soo, de Maun, dee jleewd nich, oba hee säd to siene Fru, hee wudd äa doawäajen nich hindren fa doonen, waut see wull, ooda waut see jleewden, daut see kunn doawäajen wellich. Soo, dan kjeem dit bie Niejoaschowent to Wienachten, ooda nich Niejoaschowent, Heiljeowent to Wienachten. Un dan funk aun to schnieen un funk aun soo no Wienachten to loten. Un de Kjoakj, wua see dan han deeden, dee hauden see emma, Heiljeowent kjeemen see emma toop bie de Kjoakj, un dan deeden see bie midnight, bie Klock 12 de Nacht, hauden see doa dan eene Aundacht un dan von doa kjeemen, deeden see wada no Hus. Un soo de Maun säd, jo, du un de Kjinja kjennen doawäajen wellich foaren, oba ekj woa tus bliewen, wäajen ekj sie dan enne Welt bloos een Hypocrite, ekj jleew daut nich, soo wuarom woa ekj dan hanfoaren? Soo de Fru un de Kjinja fuaren doawäajen un hee säd, hee wudd nengonen, funk aun kolt to woaren, hee deed jescheit Holt aunlajen bie fireplace un wudd doa sitten un Buak läsen un doawäajen oppbliewen, bat de Kjinja no Hus kjeemen. Un aus hee doa saut un läs siene Post ooda een Buak ooda waut, un dan, wan hee hieed, daut dämmad waut aun de Rut. Un vefieet sikj een bät un hieed nuscht mea, un hee bleef doa sitten, opp eemol dan deed daut wada eemol. Soo hee deed mol rutkjikjen, waut doa aunjeit, un sat doa sent doa groote Väajel, waut doa sent enne Rut nenjefloagen, un nu sauten see aula mank Schnee bie de Rut. Soo de Väajel, dee worden nu uk aun, daut funk aun kolt to woaren un schneeich un funk aun to blosen, see sochten eene Schulinj, dee wullen uk soo, wua et woam wia un wua see wudden kjennen em Schulinj sennen. Un nu, wäajen de Rut soo waut soo schmock reinjemoakt wia, wäajen de Väajel sagen uk, daut een Glas väa wia, dee junkj jlikj en een Glas nenn, en de Rut. Nu huckten see aula un hubbren un wisten nich wua han un wia kolt. Un soo hee jinkj kjikjen un docht soo, na, dit sie ekj doch nich een sea gooda Mensch, wan ekj dee nich proow to halpen. Soo wull hee gonen een bät, kjikjt, hee haud een grooten Schap, een Staul lengs siene Henj, hee säd, ekj well gonen Licht aunmoaken un de Däa groot opmoaken, daut see daut seenen kjennen, un ekj dee doa sennen, dan kjennen see doa Schulinj han. Un doa wia dan, waut hee proowen deed. Hee jinkj doa han, proowd met de Haunt to joagen, un jieda Mol fluagen dee opp un kjeemen see wada trigj rauf un hee kunn bloos nuscht mea aunfangen. Schlieslich hee jeit sikj Broot un Kuaken un irjentwaut holen, daut hee Kjreemelkjes moaken, gaunz bie däm Staul, un denkjt, dan woaren see de Kjreemel hinjaraun gonen em Staul nenn, un doch jeft et nuscht. Un hee denkjt, soo, waut kaun ekj doonen, aus de Dinja woaren hia werkjlich dootfrieren? Oba dan kjeem mie eene Idee em Kopp, säd hee, wan ekj kunn, hee säd, ekj weet, daut es nich mäajlich, oba wan ekj kunn bloos fa een Stootje een Väajel woaren, daut ekj kunn met an komen vetalen, daut ekj an kunn doa nenn leiden. Un krakjt äwa waut hee dee Idee hieed, daut hieed daut een Enj auf, wia daut aul bie Klock 12 de Nacht, wia daut midnight. Un dan fungen de Kjoakjen Bells fungen dee aun to klinjren. Kunn daut hieren wiet auf, bie de Kjoakj, daut de, voll om daut doabie wia, waut de Menschen toop komen deeden, daut et wäajen de Jeburt wia, wäajen Jesus. Un de Idee, waut hee haud, bie ons voll om doabie, dit es krakjt waut Jesus deed. Hee kjeem, de Wienachtstiet, wort een Mensch, soo aus wie, soo daut hee ons kunn wiesen, waut, daut hee ons leef haud, daut hee ons nich Schoden wenschen deed, un daut hee wia jekomen, ons sien Doa nenn to leiden. Bie ons voll om doabie, un doa krakjt doa em Schnee. Opp eemol kjneed hee sikj doa han un jeef hee sikj doa han, wäajen opp eemol wort am daut kloa, waut fa eene Uasoak Jesus wia jekomen. Soo, dan woa wie een bät kjikjen, dis Maunday, dan woat daut kloa, doaderch. Oba Wie wellen een bät kjikjen, waut sajcht de Schreft von wäa Jesus es, woo kjenn wie ons secha sennen, daut dise Wienachtstiet, waut wie fieren doonen, dit Jeburt von dit Kjint, dit Jesus Kjint, waut doa jebuaren wort, woo kjenn wie ons secha sennen, wäa hee es, ooda daut dit dee wia, wäa ons jeprofezeit wort verhäa. Wan wie de Schreft met studieren, dan sent äwa 350 Mol, waut jeprofezeit es wäajen Jesus. Daut es dan von siene Jeburt bat sien Stoawen un wada Oppstonen, bie äwa 350 Mol. Un dan sajen see, what are the odds, nich? Woo kaun dit passieren, daut dit een Maun, aul dise Profezeien, daut dee aula wudden erfellen? Soo, daut wudd een bät sennen, aus wan jie 1 ut 84, oba de 84 wudd 100 Nullen hinjaraun haben. 1 unja de 84 met de 100 Nullen, daut es woo likely daut wudd sennen, daut daut kunn passieren. Soo, wan eena daut wudd opp Dietsch sajen, wudd eena sajen, daut passieet nich jieda Dach. Nich? Daut es sea besonda, sea krakjt, waut ons daut es beschräwen worden, wäa dis Jesus es, von wua hee jekomen es, fa waut fa eene Uasoak hee es, un waut hee fa mie un fa die jedonen haft. Un waut de Plon doa wia. Un wan wie doaraun denkjen, dan es et needich, daut wie dan ieescht ons eene Froag stalen. Krakjt aus Johanes de Deepa, aus hee aul em Jefenkjnis wia, schekjt hee siene Jinja no Jesus un säd: "Froag dee mol, es hee dee es, no wäm wie luren, ooda sieekj wie noch no sest wäm? Best du dee, ooda mott wie noch lenja luren?" Soo, dan mott wie ons de Froag uk stalen: Es dit de Jesus? Es dit dee, wäa mie un die es jekomen toom raden? Ooda ha wie dise Wienachtstiet bloos fa een Scheengonen, bloos fa Jeschenkja? Ooda es dit de Jesus, waut fa mie un fa die jekomen es? Soo, wie wellen kjennen äwa 350 Prophecies nogonen un jieda eent von dee noseenen, oba wie wellen vondoag veleicht nich trajcht kjrieen. Soo, wie wellen no säwen Stekj kjikjen. En säwen Städen, wua de Schreft haft von jerät von Jesus, woo hee, ooda wäa hee es, un uk waut hee jedonen haft fa ons. Wan ekj miene Notes hia waut trajcht dreien kaun, dan woa wie aunfangen. Daut es waut de Trubbel es, wan eena sikj tus noch schwind well een bät waut noseenen, un dan kjemt daut, dan vedreit eena daut bloos noch un dan es eena stuck. Soo, wan wie kjikjen dan, daut ieeschte, waut jesajcht woat, von daut doa wudd een Radna komen, daut Jesus wudd komen, es en 1. Mose Kapitel 3. 1. Mose Kapitel 3, Varsch 15 sajcht et, hia sajcht Gott to de Schlang, aus hee de Frues haft, en de Adam un Eva haft veleit. Dus en Varsch 15 sajcht hee: "Du un de Fru woaren junt fientlich sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee woat die dien Kopp vewunden, un du woascht am de Hak vewunden." Soo, doa sajcht hee aul, daut doa woat een Nokomen sennen, un doa sajcht hee noch, du woascht am de Hak vewunden, oba hee woat die dien Kopp. Soo, hee sajcht, doa woat een Nokomen sennen, doa woat een Maun, wan hee sajcht am, soo ekj wudd sajen, hee sajcht, doa woat eena komen, waut de Fient woat dän Kopp vewunden. Un dan uk, wan wie kjikjen dan, en Matäus Kapitel 1, Varsch 18 sajcht hee, Jesus Christus siene Jeburt passieed soo aus dit. Aus siene Mutta Maria dän Josef aunvetrut wort, worden see en, ea hee no äa no Hus holen deed, daut see aul vom Heiljen Jeist schwanga wia. Soo, doa fangt et aun, dus de ieeschte Prophecy, wua jeprofezeit wort, daut doa wudd een Maun sennen un daut dee wudd von eene Fru jebuaren sennen. See, daut es wichtich, wan wie doaraun denkjen dan, daut hee werkjlich, daut hee sajen deed, daut daut woat een Maun sennen, wan Jesus wia een Maun, un daut sajcht uk, daut hee woat von eene Fru jebuaren sennen, von eene Fru jebuaren sennen. Meent, hee woat en dise Welt nich jebuaren sennen, hee woat krakjt soo sennen aus ekj un du, hee woat opp dise Welt gonen, werkjlich soo aus een Mensch. Daut es wichtich, daut wie daut vestonen kjennen, wan aundasch, wan wie daut nich jleewen doonen, dan hoolen de aundre uk sea weinich aun, wan dan haft Jesus de gaunze Tiet, waut hee jedonen haft, dan kjenn wie daut uk nich jleewen, wan wie daut nich jleewen, ieescht daut hee es en dise Welt jekomen, jebuaren von eene Fru un haft hee soo jeläft aus een Mensch. Un jieda eent von dise säwen, waut ekj hia well äwagonen, brinjt ons jieda mol een kjlien bät noda no wäa dit es, von wäm doa jeprofezeit es. Daut sajcht uk noch en Galata 4, Varsch 4 sajcht hee: Oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Jesus sienen Sän, jebuaren von eene Fru, unja daut Jesaz jestalt, meent soo aus Menschen unja daut Jesaz wieren, hee wia doamank jebuaren von eene Fru. Soo, Jesus Christus es werkjlich no dise Ieed jekomen, werkjlich von eene Fru jebuaren, es Fleesch jeworden, haft mank ons jeläft. Soo, daut wia daut ieeschte Dinkj, waut de Schreft sajen deit von ons Rada, von Jesus. Un dan daut tweede Dinkj, waut een kjlien bät noda moaken deit no wäa daut kunn sennen, doa sajcht hee, daut dee woat von Abraham staumen. Un daut es, wan wie en Matäus 1, Varsch 1, doa es et gaunz kloa, doa sajcht hee: Dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus, dee von David staumt, dee von Abraham staumen deit. Soo, daut es nich sea väl besonda veleicht nich, oba dit eent es, brinjt ons een bät noda no von wua hee krakjt kjemt. Wan wie bloos sajen, doa woat opp de Welt woat eene Fru sennen, dee woat een Baby haben un daut es Jesus. See, even to dee Tiet wieren nich soo väl Menschen aus nu, oba doa wieren dusende Kjinja, waut doa jebuaren worden. Un aula wieren et von Frues. Jo, un dan kunn hee noch nich soo denkjen, dan wudd hee noch wiet un breet motten gonen sieekjen, wan eena wull seenen, Drajchta to finjen. Oba nu sajcht hee, ekj hab een kjlien bät noda, dan sajcht hee, dit woat, dit Besondret, waut doa passieren woat, de Rada, waut doa komen woat, dit woat von Abraham staumen. Von dän siene, un hee wia de ieeschte Maun, waut de Promise haud von Gott. Soo, daut dredde brinjt ons een kjlien bät noda noch. Doa sajcht hee, dee woat von Abraham, oba dan uk von eent von Jakob siene Nokomen, von Juda. Dee haud je 12 Säns. Un von Juda, sajcht hee, woat hee komen. Wan wie kjikjen dan no 1. Mose 49, Varsch 10. 1. Mose 49, Varsch 10, doa sajcht hee, de Kjennich sien Stock woat nich von Juda jenomen woaren. Siene Rejierungsstock woat nich veschwinjen. Oba de rajchtschulja Kjamp, dän woaren aule Velkja ieren. Soo, dee sajcht, daut Juda, daut wia von dän, wua de Staum, von dän waut dän Rechta, ooda de Rejierungsstock woat niemols veschwinjen, woat nich veschwinjen von am, oba de rajchtschulja Kjamp, däm de Velkja ieren. Soo, dee sajcht, von dän, von Juda, wan wie velenjen dän sien Nokomen kjikjen doonen. Daut näakjste es, ooda wan wie noch kjikjen doonen no, ekj jleew, daut es en de Openboarunk. Openboarunk 5, Varsch 5 sajcht hee, daut hee es de Leiw von Juda. Dee woat von doa komen. Dee sajcht doa, wan doa woat een Besondret sennen. Wan Juda haud uk sea väl Nokomen, oba dit eent, dit woat besonda sennen. Soo, wan wie noch mol bloos kjikjen doonen, daut dee woat von Abraham komen ooda von Juda, dan es et noch, dan lat et daut Bilt noch groot opp, daut dan noch mol een bät kjikjen, wäa, ooda wua, ooda woo woat et dan passieren. Wan wie kjikjen dan no daut näakjste, doa sajcht hee, hee woat nich bloos von Juda komen, oba woat von David, von dän Kjennich, von dän siene Nokomen sennen. Wan wie no 2. Samuel dreien, dan Kapitel 7. 2. Samuel, Kapitel 7, Varsch 12 bat 16. Doa sajcht Jesus dit, hee sajcht: Wan du bat daut Enj von dien Läwen kjemst un du begroft woascht woaren, dan woa ekj eenen von diene Säns aus Kjennich aunstalen, un ekj woa am een stoakjet Rikj jäwen. Un sien Rikj woat opp emma bestonen bliewen. Dee Sän, dee woat fa mie dän Tempel buen. Un ekj woa sien Voda sennen, un hee woat mien Sän sennen. Un wan hee waut Orrajcht deit, dan woa ekj am bestrofen, soo aus Elren äare Kjinja bestrofen. Oba ekj woa miene truhoatje Leew nich von am wajchnämen, soo aus ekj dee von Saul, dän Kjennich, wajchnämen deed. Un dee sajcht, soo aus ekj von Saul wajchnäm, däm ekj fa die wajchneem. Daut Saul, waut ver David Kjennich wia. Un dan sajcht hee en dän 16. Varsch: Doa woat opp emma eena von diene Nokomen Kjennich sennen. Dien Kjennichrikj woat opp emma bliewen. Soo, doa sajcht hee to David, daut von am siene Nokomen woat eena sennen, waut woat emma, daut woat opp emma bliewen. Hee woat emma opp dän Kjennichstool bliewen. Hee woat daut niemols von dee wajchnämen. Soo, dan kjenn wie daut aul seenen, kjemt een bät noda, nu woat et aul von David, aus et gaunz bie David aul jekomen. Daut hee woat von dän. Un dan, wan wie een kjlien bät noda kjikjen, dan, doa sajcht de Schreft en Jesaja 40, Jesaja 40, Varsch 3. Sajcht hee: Doa schrich eene Stemm: Moak een Stich en de Wiltnis fa dän Harn. Moak een jlikjen Wajch en de Wiltnis fa onsen Gott. Hia deed Jesaja daut profezeien, daut doa wudd eena sennen, waut en de Wiltnis wudd schrieen. Un dan, wan wie dan kjikjen dan no Markus 1, Varsch 1 bat 4. Doa sajcht hee, daut Evangelium von Jesus Christus, Gott sien Sän, funk soo aun. Em Profeeten Jesaja steit soo jeschräwen: Ekj schekj eenen met eene Norecht, dee fa mie woat dän Wajch reed moaken, eene Stemm, dee en de Wiltnis lud roopen woat: Moakt dän Harn sien Wajch reed, moakt am een jlikjen Stich. Doaropp kjeem Johanes de Deepa en de Wiltnis un prädicht, daut see omkjieren sullen un sikj deepen loten, daut an de Sinden vejäft worden. Soo, nu es et aul nich mea bloos, daut et von David wudd staumen, oba nu es et noch jeprofezeit, daut doa wudd eena en de Wiltnis sennen, waut dee wudd dän Wajch reed moaken, dän Stich jlikj moaken. Un daut wia Johanes de Deepa, wie kjennen daut läsen, daut hee dee wia, waut doa schrieen deed. Un hee säd: Ekj sie soo aus eena, waut en de Wiltnis schrieen deed, moakt jlikj dän Wajch. Soo, nu es et aul noch bät noda jekomen, nu es et aul bät doa, daut Johanes de Deepa woat werkjlich sajen, wan de Tiet es wudd komen, daut de Heilaunt wudd jebuaren woaren. Un wan wie dan noch kjikjen, dan noch bät wieda, doa sajcht et, daut werkjlich nich bloos daut dit wudd passieren, daut hee wudd von eene Fru jebuaren woaren, oba daut werkjlich, daut wudd soone junge Fru sennen, ooda wan see sajen Jungfru, es soone, waut noch nie nich sikj, haft sikj nich befriet, es noch kjeenmol met een Maun toop jewast. Daut dee werkjlich wudd jebuaren sennen von de Krauft von dän Heiljen Jeist, daut noch kjeenmol wudd sennen met een Maun toop jewast. Un see, dit wia, dit hab wie en Jesaja, ooda Jesaja 7, Varsch 14, ekj hab ons daut väajeläsen, doa sajcht, doa deed Gott dän Kjennich Ahas, un doa deed hee daut doa bekaunt moaken. Hee sajcht, doa woat, wiels daut de Menschen met jeduaren, hee woat, daut sent 700 Joa verhäa, waut hee daut to sajen, daut hee sajcht, jie woaren een besondret Tieekjen seenen, wan daut de Tiet es. Jie woaren, doa woat soont sennen, waut jie, soone waut weeten, daut doa somewhat komen saul, dee woaren nich kjennen verbie gonen un see denkjen, dit es daut, wäajen daut werkjlich, daut een Kjint kunn jebuaren woaren, wan noch never nich mol, de Fru noch never nich wia met Maun toop jewast, oba werkjlich, daut een Kjint kunn jebuaren woaren, derch bloos dän Heiljen Jeist siene Krauft. Dit wia soon besondret Tieekjen, waut hee, un dit säd hee 700 Joa verhäa, daut dit wudd passieren. Un ekj jleew, de Kjennich haft de Tiet goanich jewist, waut hee krakjt aules, waut hee doa aules hieren deed, wäajen soon grootet, ooda to waut fa eene Tiet un aules. Dee wist uk nich, waut hee doa sull von jleewen, daut soont passieren wudd. Oba wan wie kjikjen dan en Matäus Kapitel 1, Varsch 22. 1, Varsch 22, doa sajcht hee: Nä, ekj hab mie hia noch rajcht daut Note doljeschräwen. Daut es Varsch 20, nich 22. Soo, hee sajcht doa: Un hee säd: Sto opp un nemm die daut Kjint un siene Mutta un go trigj no Israel. Un sitt noch wieda. Ekj hab hia daut rajchte Kapitel, woa wie mol trigj gonen no daut ieeschte Kapitel, nä? Dan woa wie veleicht dän rajchten Varsch finjen. Daut ieeschte Kapitel, nich daut tweede. Doa sajcht, daut es aula doawäajen soo romjekomen, daut et soo wort, aus de Herr derch dän Profeet Jesaja jesajcht haud. Hee säd, dee doa säd: Kjikj mol, eene Mejal woat schwanga sennen un woat eenen Sän to Welt brinjen, dän woaren see Immanuel nanen. Daut meent Gott met ons. Soo, dee haft nich bloos jesajcht, derch wäm dee komen woat, haft nich bloos jesajcht, derch waut von Staum, nich bloos daut et wudd derch Abraham sennen ooda David, ooda daut Johanes de Deepa, daut dee daut wudd bekaunt moaken, uk nich bloos daut daut wudd von Junkfru sennen, oba dan uk noch, waut dän sien Nomen wudd sennen. Un dit passieed soo bie 700 Joa verhäa, ea irjentwäa daut weeten deed, doa wort dit jeprofezeit, daut dit wudd passieren. Soo aus dee en Jesaja 7, Varsch 14 sajcht hee: Na, de Herr, dän ekj kjan, ooda dän ekj deen, woat ut sikj selfst een Tieekjen jäwen. Kjikj mol, eene Junkfru woat schwanga un woat een Jungkje haben, un see woat dän Immanuel nanen. Un daut meent Gott met ons. Un dan krakjt soo passieet daut hia, daut wie en Matäus Kapitel 7 läsen doonen. Un dan de latste Städ, wan dit noch nich dicht bie jenuach wia, wan wie ieescht kjikjen, Aunfank, dan wudd et noch mol bloos von de Fru komen, wia et noch mol een sea grootet Sample, wua eena kunn kjikjen, nich? Doa wudd eena noch nich kjennen seenen ooda weeten, von wua et sull häakomen, oba je wieda wie kjikjen, je dolla narrowt daut dol no eene perseenelje, ooda eene Städ. Nu daut nich bloos daut et wudd von eene Junkfru sennen, oba nu uk noch, waut dän sien Nomen wudd sennen un uk noch krakjt, wua hee wudd jebuaren sennen. Un sajcht en Mika Kapitel 5, Varsch 1 un 2, sajcht hee: Oba du, Betlehem, mank de Efrata, wan du uk eene von de kjliene Famieljes en Juda best, von die woat dee komen, dee äwa Israel de Leida sennen woat. Hee es dee, däm sien Aunfank un sien Aufstaum von lang verhäa jewast es. Nu lat hee sien Volkj lieden, bat de Tiet kjemt, wan de Leida saul jebuaren woaren. Oba dan woat de Eewje von siene Frintschoft trigj no äa Volkj finjen. De Eewje siene Frintschoft woat trigj no äa Volkj finjen. Hee woat komen, un sajcht hee, von Betlehem, von de kjlanste von de Famieljes. Un wan de Menschen nu noch lieden deeden, sajcht hee, oba wan dee ieescht wudd jekomen sennen, dee waut de Leida wudd sennen, wan dee ieescht wudd jebuaren sennen, daut wudd halpen, siene Frintschoft trigj no Gott sien Volkj to brinjen. Daut wia siene Uasoak, wuarom hee jekomen wia. Un wan wie dan, jo, wan wie ons met romkjikjen doonen, nu waut wie aules celebraten doonen, Wienachtstiet. Wie haben, you know, wie doonen bie ons, ons Hus krakjt soo, wie doonen Jeschenkje kjeepen to Wienachten, daut jeit scheen met de Kjinja, om sikj ons Jeschenkje jäwen un soo. Oba woo wichtich daut es, daut wie weeten doonen, fa waut dise Wienachtstiet soo werkjlich es. Wuarom es daut äwahaupt en de Welt jekomen, daut wie de Wienachtstiet doonen celebrating aus waut Grootet? Doa wia een Maun, waut dee säd, wan du nich een Gleewja best, wan du nich hast Jesus aunjenomen perseenlich, dan es Wienachtsheljedoag nich fa die. Dan sent de Wienachtsdoag, de Wienachtsheljedoag nich fa die. Oba ekj wudd sajen, daut es still fa die. Wiels hee wia jekomen fa jiedrem een. Gott well nich, daut een eensja saul veloaren gonen. Oba hee well han, daut een jieda von ons saul no am komen. Hee well han, wie sellen weeten werkjlich, wäa hee es. Un hee haft ons sea, sea väl enne Schreft jewäsen, daut wie ons uk krakjt kjennen noseenen, wäa hee es un to waut fa Uasoak hee jekomen wia. Wan wie kjikjen dan, hee wia jebuaren von eene Fru. Jo, daut sent noch een Deel Menschen, waut doa en daut Kategorie wudden nenpaussen. Un wan wie sajen, daut dee kjemt, es von Abraham häa jestaumt, dan daut een kjlien bät de field een kjlien bät narrower moaken. Wan wie sajen, dan noch krakjt von Juda, dan es aul een bät kjlanda. Un dan noch daut hee von David kjemt, daut je kjlanda woat daut, von wua hee, wäa hee haft kunt sennen, von wua hee haft kunt komen. Un dan noch, wan wie kjikjen dan, daut et mau rajcht jesajcht es, daut doa woat eena dän bekaunt moaken, daut es Johanes de Deepa, Johanes de Deepa. Un dan woat et gaunz, woat et bloos en eene Kategorie kaun nenmoaken, daut bloos eene Persoon dit wudd han kunt fellen sennen. See, de aundre wudd noch han kunt sest väl sennen, wiels wieren väle Menschen, waut jebuaren wieren von Frues. Un sent noch väl Menschen, waut jebuaren sent von Frues. Un soo dan kaun eena noch goanich nau weeten, waut doa aunjeit. Un even wan wie kjikjen dan Abraham, daut von dän sent jestaumt, sent sea väl Menschen, waut von dän jestaumt sent. Em Rikj von Juda, uk von David, oba wua daut aunfangt, noch kloara, väl kloara to woaren, es wua Johanes de Deepa selfst es jekomen, daut bekaunt moaken, daut hee doa wia. Un dan, wan wie kjikjen dan, daut hee werkjlich von Junkfru jebuaren wia, dan es et aul, daut kaun bloos een Mensch sennen. Wiels soont es niemols verhäa passieet un woat uk kjeenmol mea, daut werkjlich von Junkfru wudd han kunt een Kjint jebuaren sennen. Un dan fa ons daut to finjen, wua daut kunn passieet sennen, daut hee noch krakjt, daut hee krakjt säd, daut en Betlehem woat hee jebuaren sennen. Un daut dee dree weise Mana, daut dee, ooda wie bloos sajen weise Mana, daut dee derch de Stieren forschen, daut see kunnen seenen, wanea dee jebuaren wia, daut dee sikj krakjt no de Staut finjen deeden, no daut Kjint, waut jebuaren wia aus Kjennich. Brinjt daut aul sea, sea dicht bie, no wäa daut es, fa waut fa Uasoak hee jekomen es, daut see daut siene Frintschoft wudd trigj en äa Volkj kjrieen, daut hee wudd de Menschen trigj kjennen no Gott brinjen. Soo, wan wie dan kjikjen, dan bloos een bät velenjen fa no Jesus sien Läwen. Wäajen daut soo väl jeprofezeit wia von am, äwa 350 Mol, waut hee haft jerät von krakjt wäa dis Mensch wudd sennen. Daut sajcht ons krakjt, ekj hab krakjt nu jekjikjt, wäa hee wia un wua hee jebuaren wia un fa waut fa Uasoak hee jekomen wia, wan et aula doa bie. Un wan wie dan kjikjen, dan aus hee sien Läwen een bät velenjen deed, de miracles, waut hee schaufen deed, aul de Wundasch, waut hee deed, daut wiest ons de Krauft, waut hee haud. Hee kjeem no de Ieed un hee wia werkjlich Mensch, oba hee wia werkjlich Gott. Un hee haud de Krauft, de Kranke to heelen, hee haud de Krauft, de Blinje, daut dee wada seenen kunnen, de Doowe, daut dee de Hieren trigjkjrieen. Aul daut, waut hee deed, daut muak ons seenen, woo stoakj, woo majchtich hee wia. Hee wia werkjlich dee, waut jeprofezeit wia. Hee wiest ons daut met aul de Wunda, waut hee deed. Wan soont, waut hee deed, sent wie noch nich aul passieet, daut hee werkjlich kunn de Menschen heelen un dan uk soogoa sajen, daut äare Sinden wieren vejäft. Soo, dan kjikj wie noch eemol wada trigj un sajen, es dit werkjlich dee Jesus, dee es jekomen to mie un fa die to raden? Es dit, daut Johanes de Deepa siene Jinja schekjt, dee Jesus froagen, best du dee? See, wie haben väl, waut sikj hia noch wichtich moaken doonen doamet, wan see sajen, daut see haben soo väl Gloowen, daut see kjennen irjentwäm heelen, ooda see haben soo väl Gloowen, daut see kjennen waut emma Wunda doonen. Un ekj denkj emma trigj aun de Uasoak, wäajen waut Jesus jekomen wia, wia nich om toom ons, daut wie ons kunnen selfst opphäwen, wäa wie wieren ooda waut wie fa Gloowen hauden. Oba hee kjeem wäajen daut ons Buak kunn doa em Himmel, en daut kjliene Buak nenjeschräwen sennen. Hee sajcht, de 70, waut hee haft rutjeschekjt, no aule Städen verop to gonen, toom bekaunt moaken, wäa hee wia, wua, aun aule Städen, wua hee wudd hangonen. Dee kjeemen trigj un de Menschen, dee freien sikj, oh, soogoa de beese Jeista wieren ons unjadon. Un hee sajcht, jo, daut es goot, oba weet jie waut? Ekj sach Soton aus een Blitz vom Himmel faulen. Daut es eene interessaunte Auntwuat, nich? Wan see am daut sajen, daut soogoa de Jeista sent am unjadon. Oba hee prooft doamet to sajen, dän Soton es aul jewonnen. Dee haft aul vespält. Dän Dach, waut Jesus to de Welt kjeem, dän Dach, waut hee wort begroft un oppjestonen wia, de Soton, dee haft vespält. Hee sach dän Fient aus een Blitz vom Himmel faulen. Wundat die nich äwa. Daut es passieet un de Krauft, dee es, daut es aula soo. Hee sajcht, oba freit junt leewa, wiels jun Buak es em Himmel enjeschräwen. Soo frei wie ons doatoo, dise Wienachtstiet, hast du de Entscheidunk jemoakt? Dise Wienachtstiet, daut Kjint, waut jebuaren es, dee es jekomen. Un waut vondoag dee jekomen es, daut weet wie nich. Daut kunn dän 25. sennen, daut kunn vondoag sennen. Wie weeten nich, waut vondoag werkjlich dän sien Jeburtsdach woat sennen. Daut es uk nich wichtich. Dän Dach, waut hee jekomen es, waut vondoag daut krakjt es, daut es een Doont. Wie celebrating, daut hee werkjlich jekomen es. Krakjt waut vondoag, daut weet wie nich, oba hast du dit Jeschenkj aunjenomen aus dien perseenlichet Jeschenkj? Daut es werkjlich een Jeschenkj. Krakjt soo aus wan du diene Kjinja wurscht waut jäwen to Wienachten, krakjt soo haft Gott ons to Wienachtstiet sienen Sän jejäft. Hee haft dise Welt jegonen, krakjt soo aus ekj un du, hee haft krakjt aul dee Lausten must, or all the temptations must faulen, waut ekj un du. Oba de eensje Unjascheet doa wia, daut hee jeef nich aun un dee. Hee haft aules kunt faulen. Wan du dise faulen deist, von dee, oh, ekj hab soo väl schwoare Dinja, waut ekj metdroagen doo, ekj hab veleicht addictions ooda soo wieda. Un et es soo schwoa, un kjeena weet, woo sikj daut faulen deit, oba ekj well junt sajen, Jesus, dee weet. Hee haft daut derchjegonen, daut es daut Jeschenkj, waut wie haben. Hee haft daut, hee weet, woo du die faulen deist. Un dis Jesus, waut daut haft jedonen fa mie un fa die, dee sajcht vondoag noch, nu dise Wienachtstiet, wan du nich hast de Entscheidunk jemoakt, wan du noch nich hast hanjejäft to Jesus, wan du noch nich am kjanst aus dien perseenlicha Heilaunt, daut vondoag es noch de Tiet. Vondoag hab wie noch daut Jeschenkj, daut wundaboare Jeschenkj, waut hee ons haft jejäft, de Wienachtstiet. Daut es vondoag fa ons. Wie kjennen daut vondoag opmoaken. Wie kjennen ons vondoag hanjäwen. Wie brucken nich luren no dän 25. Wie brucken nich luren, daut doa wäa woat komen ons doa hanleiden ooda soo. Jesus, dee klopt aun. Hee sajcht, wäa daut hieet, daut hee aunkloppen deit, un dan wäa dee opmoaken, dan doa woat hee nenkomen. Daut es een Vespräakjen. Wan doa irjenteena es, waut daut noch nich beläft haft, noch nich weet, waut daut es, Jesus aunnämen. Wan jie am ieescht aunbäden doonen, daut hee saul junt aunnämen aus sien Kjint, daut jie woaren jerat sennen, dee, wan jie doa woaren aunkloppen, hee jeft ons dän Vespräakjen, ekj woa de Däa opmoaken fa die. Un ekj woa doa nenkomen. Soo, Jesus, aules waut hia jeschräwen es von am verhäa, daut hee komen wudd en dise Welt, hee deed daut, wiels hee haud soone Leew fa ons. See, hee deed nich, wäajen hee sikj selfst wull seenen opptohäwen, hee wia aul huach bowen, hee wia aul em Himmel, hee saut aul bie sienen Voda. Un hee leet daut aula too, soo daut hee kunn komen fa mie un fa die uk daut mäajlich moaken, daut wie kunnen no am komen. Un nich bloos, daut wie kunnen em Himmel komen, oba daut wie kunnen met Jesus selfst metoawen, waut hee jekjräajen haft. Hee deed daut, wiels hee dee Leew haud fa ons. Un hee kjeem fa die un fa mie perseenlich. Hee kjeem nich fa eene jewesse Grupp, hee kjeem nich fa eene jewesse Kjoakj, hee kjeem fa jieda een perseenlich. Hee es aun daut Kjriez nojegonen met de Freid, waut ver am wia. Am wort hee jekwält. Hee wist daut aul, fa daut wia hee en de Welt jekomen. Oba hee deed daut met eene Freid, waut ver am wia, daut hee kunn seenen, daut een Dach wudd Peter Klossen sajen: "Herr, ekj näm die aun aus mien perseenlicha Heilaunt." Krakjt soo fa jiedem een. Wan du dee Entscheidunk jemoakt hast, fa dee Uasoak wia hee jekomen. Wäajen dee Uasoak, daut kjenn wie nu Wienachten celebraten, kjenn wie soone Freid haben, daut daut Kjint jebuaren wort, wäajen wie weeten nu, kjenn wie daut feelen en ons selfst, daut es opp iernst. Gott es fa mie jekomen. Hee es fa mie jestorwen, hee es fa mie oppjestonen. Hee haft mie von sienen Heiljen Jeist jeschonken, soo daut ekj kaun weeten, wäa hee es, daut et eene perseenelje Relationship es, daut et nich bloos enne Loft nenn bäden, daut et ladje Wieed sent, daut et noch nich aunjeit, oba daut werkjlich, daut onse Jedanken, Gott sajcht, hee weet, waut ons fält, ea wie daut äwahaupt sajen. Hee weet onse Jedanken. Wie brucken nich wundren, aus hee onse Jebäda hieren deit, wan hee kaun onse Jedanken soogoa hieren. Soo, daut es daut Jeschenkj, waut wie haben dise Wienachten. Un ekj hop, daut wie aule, wan wie noch nich haben, wan hia wäa es, waut noch nich haft de Entscheidunk jemoakt, noch nich haft Jesus aunjenomen, ekj wudd junt toroden, daut vondoag. Wan Jesus es jekomen fa jieda een von ons, un hee well kjeenem utloten. Daut brukt bloos, daut wie daut aunnämen doonen. Un daut diere Jeschenkj, waut hee haft jeschenkt. Wan hee veleet Himmel, toom no de Ieed komen, wudd et aula toop nich soo goot omgonen deed fa am. Oba hee deed daut wellich. Wiels een Dach, hee kunn sajen, een Dach woaren ekj un du ons hanjäwen un am aunnämen aus ons perseenelja Heilaunt. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die. Et es een wundascheena Dach, waut du jemoakt hast, Herr. Wie komen ver dien Troon un wie sajen Dankscheen, Herr. Dankscheen fa komen aus een Kjint. Aule Joaren trigj. Dankscheen fa wellich sennen, hia no dise Ieed to komen un hia to waundlen fa dee Joaren, waut du deetst. Dankscheen fa wellich sennen, daut Lieden derchtogonen un daut Stoawen, soo aus een Mensch wudd, wan du uk werkjlich Gott wieescht. Oba du wieescht wellich, daut to doonen, mau rajcht fa mie. Herr, wie danken die, daut du soone groote Leew hast fa de Menschheit, daut du werkjlich, nich bloos daut du dien Sän jeschekjt hast, oba daut du ons hast en soo väl Städen en de Schreft daut jewäsen, daut wie kjennen weeten werkjlich, wäa hee wia un fa waut hee jekomen wia. Wie danken die, Herr, daut hee well ons wada to doonen, oba ekj froag, Herr, aus du wurscht vondoag jiedem een von ons, ons daut opp daut Hoat lajen, daut wie wudden werkjlich kjennen enseenen, waut de Wienachtstiet bedieden deit. Daut wie wudden, wan wie Jesus haben aunjenomen aus ons perseenelja Heilaunt, oba daut wie dan wudden daut wiedajäwen, daut diere Jeschenkj, daut wie aundre wudden uk doavon vetalen, daut wie aundre daut uk wudden bekaunt moaken met wäa du best. Wan wie irjentwäm kjanen, wäa noch nich die haft aunjenomen aus perseenelja Heilaunt, daut wie nich wudden trigj stoppen, wan et Tiet es, ons Mul optomoaken, oba daut wie werkjlich wudden met dien Heiljen Jeist brow ons Mul opmoaken un de Menschen daut sajen, wäa du best un waut fa een wundaboaret Jeschenkj du ons jejäft hast, daut wie nich auleen sent opp dise Welt, oba daut du hast, ieeschtlich daut du best jekomen un best jestorwen fa ons un wada nu aun de rajchte Haunt bie Gott sitten deist, un dan uk daut dien Heilja Jeist utjegoten es aun aul dee, waut die aunnämen doonen. Fa daut dank wie die fa vondoag zemorjes. Ekj bäd, daut du wurscht met jiedem eenen sea besondren Wajch sennen, daut see wudden die nu feelen, daut see wudden diene Leew feelen, un daut see wudden soon overwhelming feeling haben, daut see wudden daut wiedabrinjen, daut wieda sajen, waut du jedonen hast fa an perseenlich. Wie danken die, Herr, fa waut du jedonen hast. Derch Jesus sienen Nomen.